Non la. Doji ma pulote protest lahai ke. Tolo si aphrangsi nanglitum aphan S Enghi YouTuber pen puthot lam marjan nangkevanpi nangkok alamthe abang nanglitum kelang pen mata prekjekji. Lapen laso amonit aphan nanglitum aphu haino pusi kipuji. Lasi pangcheng phirona. Lasi alangli kipu dak ke non litsong kehai atum PGR, VGR kachesong ke drama tangho. Lapen short walk, long walk a system si mandetji tangho. Are bhai, tangka maha aphan le litsong kehai atum kachesong kali. Ilitum a-Karbi Anglong kengsang aso atum aphan angtan plung nangji. Kengsang aphan jongsi plungple pute ilitum alongle, ilitum Sixth Schedule alongle ke kengsang nangdun hup lote ilitum athai avedetji pu apharman si karjap. Tangte alangli kaningje tap alamthe arju-ik chomtha. Non la hunger strike pu choche junje akachesong ke lake pudam lote hala long walk pen isivet lo. Isi anatok mate isi a-drama. Non la hunger strike pu choche junje pu di. Choche junje akachesong ke lake pudam lote hala long walk pen isivet lo. Isi anatok mate isi a-drama. Lasi alangli kaningje alam ta arjulonglo. Alangliphan neli kipupelo, rat atum le papuna. Alangliphan, alangli ta inut BJP along jongsi keklem IT cell amonit lo pulote alangli ta khei aphan mathathelo ma? Khei aphan mathathelo ma? BJP dotik ke longle nangthithe pu kali. Keche kebe atum me BJP a Bihari a-vote pen pete haihe ke. Sitame election aphan kali litsong atum keklem ke. Mane Karbi atum sungsedet nangji, mo osomar mo ove atum ta sungsedet ni jokvan aphan si alanglitum kachesong, tangka maha aphan kali. Lake klardak alam lo. Lahelo nangtum rat atum le laso abangphu aphan ingsai non. Lahelo. Lasi puthot angdeng damthu phit lonang. S Enghi YouTuber along puthot lamthe than ponthu phit lonang. Lasi Ronbir Hanse, Ronbir Hanse, Ronbir Hanse. Karbi content along alangli keklem amonit konat aron pen konat ajakong pensi Sixth Schedule angkang ke keche kebe atum ta nangdolong pu kosonsi alangli kaningje plut. Kedamtang ahut ta media atum aphan respect pipe pu-etlo. MLA Bidya Sing Engleng aphan ta ingsai non pu-etlo. Puvoiphit non abang dak ko Sixth Schedule ke keche kebe atum ta do pu. 1951 ahut ke son halaso kitap along ketok ta do ta. Hari nanghi chodet non pute hi chodet pu ma. Lasi sodak pen Ronbir Hanse aphan case pinangji, FIR pinangji pusi neli S Enghi YouTuber pen sodak pachinilo. Lason kalili kalanglang litsong atum kachesong along ke nangli klem tapri. Keso ke-un-e an kecho cholongle nangli ni throksi nangchesong tha, nangli un-e ma? Tangte Ronbir Hanse aphu aino lam kaningje arju tha. Ante lahai Sixth Schedule areas along kedo non-tribals atum aphan itum phlung unji ma, mate pakat unji ma pulote laso answer ke no. Itum phlung un-e. कितने टैलेंटेड हैं आप। Amazing. Kopi pulo pulote Article 19(1)(e) along ketok do, halake fundamental rights alongsi vangvang. Nahok ta India along ke nahok adim along ta Sixth Schedule lo, jat schedule nahok le do seta monit atum do-un, dolong, tribal lo, non-tribal adim lo, tribal ta dolong pusi ketok do hadak abang ke. Le doji ma pulote protest lahai ke ekchet ta ale masi ave. Lasi Ronbir Hanse alam kaningje arjulonglo bo. Alangli thekser hai ju ketet amonit pute alangli angtan kedam nang ale si avelo ke. PGR, VGR aphan kachesong nang alangli nang-arjap dun mele. Alangli pana kethek kere pute apo apai atum pi pulo. Kulat chibi chot. Chot ke. Lake apo apai atum aphan morjat kejar a-oso lo bo lake. A-oso si pu nangkokpo, morjat kejar a-oso lo bo. Alangli Google along lang chotchot pensi lam kethan pute. Google along pen tong la non la Sixth Schedule angkang ke keche kebe atum ta nangdodun pu. Laso alam ha Google along tong along ma la. Arju thu meme lo. Alangli hai ju ketet amonit pulote ingson bak dak PGR, VGR nangkachesong dun dolo ma. Alang nang-arjap dun abang dolo ma. Ni throksi an choche alang unji ma. Ke-un-e ali alang ke dak masi chesek lotpo. Labang chimunthi thela. Keklem ta bali dak kaching-ok do, keso do, heya do, lahai matha thepin mana. Social media along lam ningje thek pale ningje tabret pu aphan kali. Chino bo. PGR VGR along vang-o, chesonglo, tumi neli mate kachesong an vanglo. Chino bo, non ilitum son son arnisi an cholongle helo dun-e pote ni throksi ilitum hadak masi thilotpo. Sira me halatum me bang khei longri jok vanni pu ajoine si epran armu chipidet teme pu apharman si hadak chesong thep alanglitum. Tangka maha aphan ali latum ke klardak alam lo niki. Lasi puthot damthu phit lonang, hi YouTuber along ako lamthe chethan thom ponthu phit lonang. Isi akoi kipi konane a-program along alanglitum haladak Falcon along cake heat pon hupsi alanglitum kecho akoi kipi ke Litsong Rongphar atum PGR VGR kachesong aphan hunger strike pu along haladaksi kecho ajo te chojoi hiti pu laso alam aphuthak BJP IT cell si lason than pu tong ketoi ma. Hadak an kecho longle pen kithi ta kedo thupo, tumi het ta neli dun lang. Sitame alanglitum me choche junje si ni throksi pini an ni throksi keplenglo pulote alanglitum kopilo nongno binai. La screen along nangpaklanglo, halaso abangphu atum si kepost lo. Tangte laso video dak hadak kedo video chinglit ma chinglit le ma lang-ik det tha. Lasi laso video tame thekpon longlo, lake kachinglit isi ta ave. Lake konatlo pulote Falcon along la BJP IT cell amonit atum si ketoi, tangka mahap si ketoi si paklang-o pu fake ka video si kabonai. Lake Litsong atum aphan kachesong kapabupji. Laso akaron si alanglitum ason keklem pu ta neli esinghi pen sodak pen jongdun kangtung, sodak pen alanglitum aphan pinremlo lason paklang tap nongno kejo abangke. Lahelo lamthe ke. Lasi so guys, pini abirta balan cholo lapen lamsen tu subscribe lapen share ik tha lapen lamthe chokche do chat peten atum pakeng pusi neli ning chethelo, kardom.